Kardom Karbi Anglong, pini lethot sitame neli nanglitum athengno prekjak a-video nangvanpi thulo. Non neli kedo lake ladak Rengsibon Aklam mate Chinthong Havar Amei, non Zonal Karbi Youth Festival ji adim si dolo non neli sitame. Pini abang ke hemtun mate hemtap sitame colour vit tang-et jat-et asonsi thekpon longlo jo. Lasi lapu committee akehai atum sitame lamthe isi hini parjupon lonang. Lasi pining an ingdeng 31 tanglo ili Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje, lasi nangli pining Karbi Riso Nimso Rong Aje mate Zonal Karbi Youth Festival alam pen aphuthak kopine lamthe isi hini thanpon tha. Kedamtang ningkan 2019 aningkan sitame ladak Upper Chinthong nangbiponlo. Kalang. Lapen det 21 pen akrak pen 22 aningkan sitame Rengsibon Aklam nangbiponlo. Lapen det pining 23 aningkan sitame ladak si biponlo. Lapen kedamtang aningkan ko-an ma keme pen ke asapso pining abang me chek jesam. Atim rat tum kachitu sitame kedamtang ko-an ma kachitu. Lapen ke asapso pining abang ke nangvang chet ason rat atum sitame klem kedam sitame asapso me chet ason. Lasi neli labangso hongjai pen kado-an pen neli tung lapu henlo. Itang kachinghon arat atum mate kelongri mate itum labangso Chinthong ZKYF along nangkacherap nangkachitudun atum an mate lam kelang nangji atum an pusitame 22 lapen 23 kevangji 22, 23, 24 labangso along labangso ahut sitame ladak labangso festival talon ponpo. Lasi kelang itum sitame aso kachetong ana. Kalang, kalang, kardom. Choro parlo lamthe isi hini sitame rat aphan kethan pen kapajirmi pon pon. Choro parlo, kardom. Lapen puthot lapu abang ke ilitum arong pen Laru Mon Rongpi arong pen rong asar lo, lasi pining ladak ingdeng 31 tanglo pining an Karbi Riso Nimso Rong Aje mate Zonal Karbi Youth Festival. Pining an ingdeng 31 tanglo, lasi lamthe isi hini pen parjupon sinang rong asar aphan sitame. Kosonlo sar, pining an ingdeng 31 tanglo, lasi nangli. Oh, kalang lo, lamthe isi hini. Ingdeng 31 keplenglo dak nelitum la Rengsibon Aklam. Kalang. Kaba kemene ilitum kepalon pon. Kalang, kalang. Ta lasi ahok lo pining ingdeng 31 kepleng pen pining ake, lasi nelitum non akam ta klembomlo, pachunbomlo, chunpo, pachunvekpo pusi neli rong asar ahin pen sitame lake nangtum aphan nangchorolo pen nelitum ahin sitame rong asar basar pen kadokave arong asar pen sitame nelitum chelangpet pen. Kalang. Nelitum dak kam chitulo, cheraplo, pen chunlo, akam ta chunpo. Ala la-anchotlo neli abang ke. Kalang lo, chorolo, ilitum rong asar aphan sitame, ilitum aphan lapu-an lam keme nangjai pon thek mate pajirmi pon thek apot. Kardom lo, sir. Kardom. Lapen adunthu nanglitum aphan paklang pon thupo lake keklem kedam atum aphan sitame lamthe isi hini parjupon thusi nang. Keklem alangtum sitame chepaduk vik vik anlo, amethang asai chibi tekang kokok pen ladak arong tin pen sitame chetongpet pen ladak asai nangcheklem apot jutang jubat chinghon mate khei chinghon ajoine pen ladak kadokave sitame nangcherapdunlo mate nangchudunlo, lasi ning chingsampik hangjanglo. La-anso hini keklem kedam atum sitame lamthe isi hini parjupon del na. Kosonlo kehai keklem kedam ke? Oh, mesen. Mesen lo dei. To kehai nangli kan ta. Kosonsi puji? Mesen ni. Mesenji dei. Keklem kedam e pakka bo. Pakka. An lahai abang ke tang ke kailo ke pini tang unji aroko ma laho. Tang unji, pini chitelo. Tang un nangji dei. To chorolo nanglitum kadokave aphan sitame ladak hem asai chibi tekang kokok pen nanglitum ladak keklem chepaduk mate khei kachinghon mate jutang jubat ansose chingthur nangji pu pen nanglitum sitame keklem kedam chepaduk pen nanglitum sitame ansose suri suri arnam ahirjume si nanglitum along sitame padonang, chorolo, kurvangthu, kardom. Dei, stage along sitame ilitum pali damlonang, haladak kosonson ma stage kekim mate pandal kekim sitame tangkai kasonsi theklonglo. Non neli sitame ladak dolo Rengsibon Aklam alongsi. Lasi non neli sitame dak pandal kekim along ansi nanglelo don marlitum. Lasi nanglitum sitame mun an pen paklang ponji aphan bor-ipo. Pandal sitame kimbomlo jo.